stroba sirkulashon. Dikon e ta peligroso? Pasobra na momento ku e schit bai den e. E pulmon kaminda e por ta fatá. Nos ultimo pregunta, Dokter, tin, mi tin mas ku un luna ku doló na mi zij drechi. E doló ta bai tambe den mi lomba mesun banda. M'a hasi tur tèst. Asta dòkter manda mi functie, m'a bai hasi tèst di preshon pero e doló t'ei ketu bai. Mi no por sigui bebe paracetamol ku diclofenac. Bon, mester kuminsá detektá den ki área mester buska e e doló aki su orígen, anto e por ta ku e ta bisa hasi tur tèst pero ami lo ta kier a sa si no tin un piedra den e e tracto urinario ke men for di e nier bien abou, lo mi kier a sa si no ta e ta depende di moveshon, si e dolor ta depende di moveshon e ora nos ta bay buske mas den e pelvis ku e lomba ku tur eseinan. Mi kier sa si tripa ta funciona bon pasobra tin biaha ta un divertikel, un plooi den e tripa ku por ta kousa dolor. Pues Tin un huiswerk einan pa wak tur e areanan pa yega na e kousa di e problema aki. Promé ku bo bisa bo ta bai trat'é. Ok, nos a yega dòkter. Ora pasa, nos ta gradisí dòkter un bia mas. Mas hopi pregunta keda for, pero ya. Nos bisa manda nan trempano. Mi tin hende ku bisa fei anochi. Sí. Oh, imagina bo. Ok, en todo Bo ta caso, loco nan ta ke un, pega mi un dòkter. felis weekend pa tur nos oyentenan. Anto, te otro siman ku Dios ke. Masha masha danki. Bon weekend dokter. Tur kos bon. Oye di forma ki tambe pa kaba di skucha Dòkter Marilyn Moses tresiendo bo informashon naturalmente pa bo al kaso pa loke ta e partinan aki. Nos ta na nos ta kontinua Tribuna Popular ta next riba e mahinta aki. Na kontinuashon Tribuna Popular patrosiná pa APFO, Landsloterij, E-Zone, Mosafil Business Center i Flow Curaçao. Simplemente no tin riba e oferta di Flow ora bo kombiná bo internet di kas ku bo Hybrid Mobile Plan. Bundle bo internet di kas ku bo Hybrid Plan i spaar 25% riba bo mobile plan. Plus, haña un telefon Samsung gratis! Ku Flow bo ta sali ganá ora bo bundle. Bishitá nos den store òf online na discoverflow.co anto registrá pa bo kombinashon sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanten tin na stock. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ke mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shin-Jisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. For di diesnuebe sinkuenta i dos te kowo! Nos ta sigui mesun fuerte, batiendo premionan na miles ganadó, i abo por ta e siguiente. Basta bo keda bo! E mei miyon aki por bira bo realidat. Sorteo ta tuma luga seis di februari binti 25. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugar amplio pa stashoná auto. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672. òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. E e, ya caba mi paketenan a yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? Izon ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto Izon ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel e pa bo. Izon, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. Izon, rápido i konfiabel. For di diesnuebe 52 te kowo. Nos ta sigui mesun fuerte, batiendo premionan na miles ganadó. I abo por ta e siguiente. Basta bo keda bo. E mei miyon aki por bira bo realidat. Sorteo ta tuma luga seis di februari 2025. Abo ta den. Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Bo ta kla p'e magno evento musical di Kòrsou, Festival di Tumba 2025! Dianan tres, kuater, sinku i shete di febrüari den Curaçao Festival Center i lógikamente ku bo pakete di pay-per-view Tumba 2025 di Flow riba Kanal 50. Bo ta mir'é, bib'é i sinti Festival di Tumba 2025. Registrá awe mes pa bo pakete pay per view Tumba 2025 pa solamente 125 florin. Por registrá via di WhatsApp òf benta virtual na 521 2082 òf bishita Flow na Saliña. Festival di Tumba 2025, bo ta mir'é bibu! Solamente riba Canal 50 di Flow. Bo ta buscando un acomodacion ideal y central pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfecto. Mosafil Business Center ta un centro comercial den un edificio monumental cu funcionalidadnan moderno den curason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta accesibel pa tur hende, hasta pa personanan den rolstoel. Tin lugar amplio pa stashoná auto. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Nos te, nos te, nos te. Tribuna Popular, bibu manera bo acostumbrá, awa bolbe cai. Nos ta keda asina ki tur dja sa cu awacero dushi. Shonan tur, bon, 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 bon siman, bon weekend, sorry. Cuida curpa. Nos ta bai kuminsá ku bo Tribuna Popular. Rochelle, awe sin puñina. Bon dia, welkom. Mor bon dia, mi koleganan den Surikinan i Tiana Alison Angelo, oyente bo tambe koe mi ta skohe pa sintonisá nos. Kontento ku bo ta ei ku bo ta skuchando, anto ya, ku bo ta sintá den tribuna ei pa mas aki ratu tambe riba tur loke ku nos ta bai papia riba dje awe meinta, Bo bo saka bo propio konklushon Na final. na final. Nos ta bai tin awe back to back dos entrevista ku ta mará ègt na ora. Despues di eseinan nos lo bai duna bo nos komentario, felisitashon, whatever ku lo tin. Nos ta bai tin dos entrevista back to back ku nos no por keda sin atendé. kunele despues ku nos kaba ku nan nos ta bin kuminsá riba propagandanan 70 aña anyway tur e kosnan ei entra ku nos opinion over di e kuater partidonan. Alison. Bon dia, bon dia, bon dia ta nos oyentenan. Contento ta di dia djasabra atrobe. Contento ta hunto cu bo den bo cas. Awe mi ta dushi asina aki scuchando e programa Tribuna. Nos tin e yamadanan pendiente rapidamente pa bai over pa nan. Pa nos dale just yamar ora de aire. Romualdo te con tiki so mas laat, ta pasa cumpli cu un entierro, el ta na caminda. Sí, sí. Ami tin cumpli mañan cu Dios ke. Pasobra mañan cu Dios ke ta hiba nos gran amigo, un homber cu Nos ta bin bek ora riba e anuncio ei ku nos ta bai hasi. Sí, nos tin naturalmente bo konosé bo tribuna popular, no por ta otro, nos mester tin e premisia pa tin den nos programa e flamante minister nobo Di Asuntonan Sosial. Asuntonan Sosial ku ayera a kaba di huramentá, señora Dayanara Rozendal. Señora Rosendal bon dia. Bon dia Etienne. Bon dia na tur bo oyentenan, bon dia na bo compañeronan na radio tambe. Kon bo ta sinti bo prome dia, prome 24 ora komo minister di Asuntunan Sosial di pais Kòrsou? Bo sa Etienne, e ta hopi apart, mi ta kere e kuarto no a kai helemaal ainda, dikon? Pasobra manera boso sa e screening a bai basta lier, dus ta algun dia pasá mi a komprendé ku tur kos ta afgerond, no ku mi a verwacht otro, pero tòg bo ta keda den espektativa. Anto nos haña fecha prepará, pero al mismo tempo komo SG Toendertijd bo tin ku rond af bo kosnan pa ora bo susesor bini e tambe por sigui riba e trabounan. Dus no sa e kosnan bai un tiki hèktis, dus wèr bo no ta haña chèns di realisá kiko bo ta bai kuminsá kuné na e momento ei. I ayera tambe un seremonia masha bunita ku nos a keda nos a keda hopi kontento di mira kuantu hende tabata tin den fòrti pa pa apoyá mi. Dus i bo ta haña hopi hopi mensahe tambe via di telefòn i mi ta mi ta mi ta kontestá tur hende. Dus te ku awe meinta ainda mi tabata bezig ta kontestá i gradisí e felisitashonnan ke men bo sa ainda e e e kuasi tin ku kai. Yes, señora cu Rochelle, mi ta mi ta considera si mirando e e corto tempo cu en todo caso señora tin pa yega eleccion tambe y y mi ta imagina e plannan of e e lokenan cu den e caso aki señora su partido loke logra ainda of loke pone den marcha ainda pa prome cu 21 di maart proximo. Señora tabata e candidato, mi ta kere tambe si nos ban wak pa loke ta trata un persona cu conocemento dja den, cu en todo caso tabata ingewerkt caba, pa nos usa palabra Holandes, pero en todo caso basa un persona cu por a hit the floor running. Bo ta cuminsando awor aki, anto den dos luna di tempo laga mi puntra asina aki, Kiko ta kosnan ku nos por spera ku di parti di partido KEM ainda lo por keda reglá, hasí, lográ pa promé ku elekshon? Bon, Rochelle, mi ta kere pregunta ei hopi hende lo ta hasi nan mes, pero e ta un kos, ya, lógiko, lokual ta bai pasa dikon pasobra for di momento ku KEM a asumí e kartera, E preparashonnan a kuminsá, pues e plannan t'ei. Ken ta tin nan semper, tin su ideologia. Pues awor ki eigenlijk ta gewoon nos ta kontinuá lokual nos tabata hasi kaba, pero e diferensha ta ku ta nos mes awor aki por sali pafó kuné i no via di un otro un minister di un otro partido, ku nos ta bon kuné, pero e ta keda tòg un minister di un otro partido. Pues esei ta e diferensha. Anto tambe nos tin ku tene kuenta ku awor ku bo ta sintá einan, Por ta hier en daar tin cierto di e, como ta bisa, di e funcionnan cu bo ta sinti cu bo mester toch un experto riba dje cu bo ta haci un ke otro ahuste, pero no cosnan hopi grandi pasobra manera mi a bisa caba e plannan nos ta bezig cune ta ehecutando algun lunas caba, pues no ta bay tin masha cambio. E bash, Alison, bo ta, bo ta, no? No. No, no, ok, e bashi premio, señora, na momento dado, um, en todo caso, e ta den, den um, medionan di comunicacion, of en todo caso, den, pa loke cu ami por a tuma nota di dje, uh, e ta wordo toch bendi como un logro di uh, partido KEM. Um, uh, riba dje, nos tin cu bisa, tabata tin toch su, su conmocion, mirando pensionadonan cu na momento dado a, a lanta, um, sinti toch cu a exclui un grupo cu, um, tabata tin nesesidat of lo tabata tin mester di e e apoyo aki tambe. Señora su reakshon riba e parti aki? Pasobra na un momento dado, ya, boso mester a tuma un desishon mi ta maginá tambe, pero tin un grupo ku ta sinti si ku nan a nan a kai for dje dje boto lo mi pone asina. Pa kual pa nos ta komprendibel, no? Ora bo ta mira un sierto un grupo di persona ta haña algu i abo no, bo ta haña ku bo tin derecho riba dje i mi ta kontentu kende nan ta reakshoná pasobra Mi mi ta kere un pueblo mester lanta exigi su derecho derechonan of a lo menos locual e ta kere ta su derechonan. Nan no mester ta pasivo. Dus pa e parti ei mi ta hopi contento y ta bon pa mi bisa tambe cu nos ta sigui tra. Nos ta sigui tra pasobra nos lo ke pa mas grupo por haña. No e bashí premiso. Mi ta prefera pa tin cosnan structural. Anto ta esei nos ta trahando riba dje awor aki. E manera mi a bisa cu Tin sierto funshonnan, tin sierto ekspertisionan ku nos mester, ku nos ta bai eigenlijk hasi adaptashon ta juist pa riba pa pa nos por traha riba kosnan ku ta di di durashon mas largu. I entre otro parti di bashí premi ei ta algu ku nos ke hasi struktural. Nos ta nos ta keda pendiente p'esei. Nos ke felisitá bo en todo kaso señora pa e nombramentu komo minister aki. Deseá bo hopi éksito tambe den e e korto tempu aki pa boso por logra realmente di pone KEM tambe riba riba komo ta bisa e e no merkado pero riba e senario polítiko ei pa ku elekshon binidero. Sí, sigur, sigur, sigur. I na su na su debido tempu Nos lo tei tambe serka boso den programa pa nos por duna tòg un bista mas amplio di tur e plannan ku nos a bin ta ehekutá te awor aki. Ante ora ei pa tin mas pregunta, gustosamente nos lo tei pa kontestá esaki. Sigur, sigur ku si. Daya si ta un obligashon. Sí, mi sa, mi sa, mi sa. E espasio ta abrí semper i si ora ta bon bini mas ku klaro p'esei tambe. Mi sa, mi ta verwacht e preguntanan hopi dificil, pero nos ta bien prepara p'e y semper nos ta hende hopi eerlijk pa contesta, pues mi ta kere ta bay bon. Mi ta kere nos ta haci sigur un bon papel. No, no, ami ta semper ta, Alison Manuel, mi no ta tin nada di puntra bo ainda, pasobra na bo chens di werk in. Un cos si mi keda es un participa, participa, expresa mi ta kere cu tin un hende cu ta sumamente contento na bo cas, cu ta Melvin Rosendaal. Sí, sigur Alison. Nan ta, nan ta mi ouders, nan ta Ta hopi contento, bo conoce mi trayectoria dus sigur pa nan esaki ta, nan ta hopi hopi orguyoso, mi mayornan a traha hopi duro pa a lanta nos, anto nan por ta nan por ta hopi orguyoso di nos tur tres. Danki Daya, te Bon, proximo. un placer. Danki. Si, sigur. Si tabata Dayanara. Nos naturalmente mester, como Tribuna Popular, nos ta bui un tiki, mester haña e primisia atrobe pa tin e prome entrevista cu nele, pasobra no ta awo, no ta djawo, no ta loke tin nan. Bo sa Etienne, abo bo bisa un cos cu nos ta haña primisia, anto mi Dame tin. rato, dame. Angelo, tanten bo ta Anto mi bisa, mi tin ku felisitá Angelo di e siman aki ku no ta tin un primisia, mi ke un primisia, ku ora ku mi a bisa aki notisia ta kuminsá, foi djarason nos a anunsiá dje ku djabièrnè wou Daya ta huramentá. No ku djaweps un radio ta presentá ku nan tin nan tin primisia. Ami ta bisa, mi Dios, unda nos ta biba? Anto pon kos simpel i no tin problema. Bo tin mag di bis'é, pero bisa ku ta Angelo bo a tendé djarason den programa Shap. Ke ta e problema? Awo, awo, mi ta, mi ta, bij deze mi ta anunsiá, mi ta apresiá amigu Su amigu si a anunsiá ku nan a tendele den Tribuna Popular di Radio Hoyer ku señora Dayanara Rozendal ta e próksimo minister. Nos ta bisa, nos ta bisa tur, Don Rozendal, no ta Elsa si. No. Ai no. Na lia nos tin señor GB Saintje, profesor GB Saintje. Señor Sencho, bon dia. Mauro, bon dia. Felis meinta, anto tambe un dushi djasabra meinta pa tur esnan ku ta siguiendo e programa di Tribuna Popular awe meinta. Sí, oyentenan ta un contraste entre Dayanara ku Gibi. Hopi grandi, hopi grandi. No, ta nos, ta nos anker di Radio Hoyer tambe, Gibi Saintje. Awe meinta nos ta papia Normal, no, si tabata otro, nos lo mester tabata tin Gibi den studio, pero nos tin Gibi otro siman den studio. Awe pa compromisonan di trabou, e no por ta hunto cu nos den studio. Anto hopi te hendenan cu a bisa nos tene ki, nos ke pa bo splica nos e asunto di restzetel. Anto mi ta kere, Gibi, ta bon pa bo splica e oyentenan Kon un reseta ta kom tot stand, modo ku nan por tin mas o menos un kompreshon di esei. Bo sa no, mi a trata Etienne i e otronan den e studio pa hasi e esaki mas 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 komprondibel posibel, pasobra mi sa ku hopi hende tin miedu di sifra. Pero laga mi laga mi trata di hasiel e mas simpel posibel. E kantidat di hendenan ku ta bai vota, no, sea ku nan vota riba un partido ku tin un asiento o nan vota riba un partido ku no saka asiento, e kantidat ei total ta hunga un ròl hopi grandi. Si bo kue e kantidat ei pa laga nos bisa elekshon di binti binti unu, esei tabata alrededor di 84.000. Si bo dividí e e sifra ei, no, dor di 21, bo ta haña lokual ku nan ta yama e kiesdeler. Na Kòrsou e kiesdeler ta mas o ménos de lastu elekshon un 3700 mas o ménos. Ke men kada partido ku a ke haña un asiento bo mester tin a lo ménos 3700. Si nos kue por ehèmpel partido KEM i bo kue e kantidat di votonan ku partido KEM ta tin, 4000 i piko, bo dividiele dor di 3700, bo ta haña e sifra di un punto dos. Awor, kuantu asiento partido KEM ta bin haña? E regla ta bisa nos ku anke ku bo tin un punto dos òf bo tin un punto nuebe, bo ta haña un asiento. No tin kuenti naar boven afronden ku e tipo di kosnan ei. Kemen den e kaso aki partido KEM a haña un asiento. Bo ta komprondé ku e sero punto dos asiento ku sobra, anto esei ta bai sosodé serka kada un partido, e kantidat ei un sierto momento e por monta, e por monta bira kuater, e por monta bira sinku. Den e kaso di elekshon na Kòrsou na binti binti unu, el a monta i el a bira mas o ménos kuater. Esei ta nifiká ku bo tin kuater asiento kaba, kontá solamente si ke partidonan ku a logra di saka un asiento, ku bo tin kuater asiento ainda ku bo mester buska moda di duna un hendenan òf duna un partidonan. I si bo kue e kantidat di voto ku di partidonan ku no a saka asiento den e ultimo elekshon, esaki tabata mas o ménos un 17.000, anto bo dividí esaki tambe dor di 3700, bo ta bai kai riba kuater punto hopi, 4.7. Awor e 4.7 ei, huntu ku e sobrá ku mi a menshoná di kuater punto piko, e ta monta un sierto momento un kandidato hopi grandi. Anto den e kaso di elekshon 2021 el a monta yega nuebe. Ke men basikamente ora bo kabi parti e asientonan p'e partidonan, bo ta bin haña bo ku un situashon ku KEM haña unu, man haña unu, MFK haña sinku, par haña segun mi dos òf ta tres. Partido Nacional haña, sí, haña dos òf ta tres tambe. Trabou pa Kòrsou haña un. Si bo konta eseinan. Ta mas o menos segun mi 12, 12 asiento bo tin einan. Anto ki ta para ku e nuebe otronan awor? Anto einan e asuntu di restzetel ta bin konta. Anto e ora ei kada partido e ora ei ta bay nan ta hasi un konteo. E konteo mi no ta bay menshon'el awor aki pasobra e kos ta bira muchu kompliká. Pero kada e ora ei partido nan ta bay dun'el un asiento fiktivo aserka i nan ta bay hasi un kalkulashon trobe. Anto e kada bes nan ta duna un restzetel, nan ta yama e restzetel, den e kaso di Kòrsou e tabata nuebe, anto kada bes un partido ta haña un restzetel aserka, anto te ora nan yega 21. Ta asina e ta e ta e ta traha basikamente. Ke men e hende ku ta bisa ku laga nos bisa, si bo kompará e elekshon ku ta bai bini awor aki na 2025, kompar'el ku elekshon di 2021, bo ta haña, mi por bisa esei di antemano, bo ta haña ku tin ménos partido lo bai partisipá na elekshon. Elekshon pasá tabata ta 15, awor aki tin 14 ku ta pretendé, seis ku ta sigur. Si nos bisa ku di e ochonan ku ta pretendé, dos, tres pasa i bai partisipá na elekshon, e ora bo por kuminsá pa bisa ku tin un diferensia hopi grandi entre e kantidat di ocho nuebe kompará ku binti 21 ku tabata ta 15. Ke mea e ora bo no mester ta ni un profesor, ni un dòkter, ni un misa kiko pa bo bisa fo'i dje awor aki ku e kantidat di restzetelsnan lo no bay yega na e kantidat absurdo ku tabata ta tin na e elekshon di 2021 ku tabata nuebe. Ke mea den e kaso aki lo bira mucho mas menos ku e kantidat ei. De, de facto, eigenlijk ta e kantidat di restzetel ta, ta inkrementá, si òf no, dependiendo di kuantu partido partisipá, i no zozeer ku si tin si òf no restzetel. Dus loke ku un minister segun a yega di bisa ultimo ei, laga mas tantu partido partisipá ta nifiká ku tin mas restzetel e koe no ta bèrdat pasobra souiso ta bai tin restzetel. Sí, souiso ta bai tin restzetel, anto lokual ku a laga nos bisa si bo tin un partido ku partisipá anto el a saka 1000 voto ta hinteramente otro ku si tin un partido ku partisipá i e haña 3200, 3500. Pasobra niun dje partidonan no ta haña un asiento. Pero e 3200 ta hera di yega 3700. Anto den ultimo elekshon tabata tin, si mi no ta hera, sigur kuater partido pa sinku partido. Partido ku tabata ta seka banda di 3000 òf ku a surpasá mes 3000. Ta p'esei e kantidat di hendenan ku a vota riba partidonan ku no a saka asiento tabata ta 17 mil i piko hende, ku ta hopi. Ta masha tantu mes riba un kantidat di mas o ménos 80 mil hende ku a bai vota. Señor Sanger, un pregunta. Awor, mi sa ku tin sierto organisashonnan ta bogando hendenan stimulando pa vota blanko. Kiko nifikashon di vota blanko ta? Ku esei tambe ta bira un restzetel pa bai konta pa restzetel den e kaso aki? No, wak, votamentu blanko ta mesun kos ku votamentu pa sinku persona parew. E ta bira un voto ku manera nos sistema ta awor aki ku no ta konta. E no ta konta den e lokual ku nan ta yama na hulandes geldig uitgebrachte stemmen. Anto einan ta bini e e e e punto ku tin en bèrdat un un organisashon i m'a papia ku nan ku ke boga pa hasi e votonan blanko, hasi nan komo si fuera ta un partido e ta, anto e ora si bo vota blanko bo a vota riba un partido, laga nos yama e partido blanko. E ferfelu ta ku riba e partido blanko e no ta un lista, ke men no tin hende, ke men bo por bisa ku ora laga nos bisa 8000 hende vota blanko e ta dos asiento 8000 ta, mas o ménos. Anto ku e ora ei e partido ei ta haña dos asiento den parlamento. Ta ken ta bai sinta riba e stul ei? Mester tin hende ku ta bai sinta riba e stul ei. Ta p'esei tambe. Mi tin, mi ta haña hopi kurashi, in sierto sentido mi tin un tiki asta elogio p'esei, pa un partido ku ta presentá ku un hende riba lista. Awor, pasobra si bo presentá ku un hende, esei ta nifiká ku anke ku bo kohe 10,000 voto, ta un hende por bai sinta einana. Bo por bati riba bo pecho kisas bisa ku abo si a saka 10,000 hende, pero si un otro partido tambe saka dies, e por ta tin dos of tres hende sinta eidenan. Ke men, ya, bo mester ta konsiente ku e voto blanku ei ba kumpli ku bo obligashon. I historia di e voto blanku ei ta nada otro ku tabata tin paisnan kaminda bo tabata tin e obligashon di bai vota. Italia ta unu hopi konosí pa ku esaki. Anto si bo no bai vota aweró ora tin puesto den gobièrnu komo ámtenar etsetera, bo no ta bini na remarke pasobra bo no a kumpli ku e lei ku bo ta stima bo pais anto ku bo a bai vota. Anto ta p'esei e ora ei entre otro a introdusí ku bo ta bai vota pero bo no ta vota pa ningun partido. Awor, mirando e loke ku señor Sánchez dilanti, un hende ku eenmans fractie, el bin ku e so di kaso aki, el haña manera dies mil, el haña dos of te tres asiento, ta nifiká ku e ta haña su asiento den parlamento, pero e dos otronan ta bira rèst si. E dos otronan ta bai den e tómbola grandi, korekto. Anto eseinan ta wòrdu repartí pa e otronan ku sí tabata tin tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho hende riba nan riba nan lista. Ta p'esei mes partidonan na Kòrsou ta pone 29 hende riba e lista. E 29 ta un sifra grandi, pero e 29 ta salí for di e 21. Pasobra imaginá bo ku nan kohe 21 asiento. Bo mester tin 21 hende pa sinta den parlamento. Anto si un par bira minister, e ora nan por ta den dos kaminda pareu, ta p'esei e ora bo ta yega na e sifra di 29. Anto bo no ta yega na e sifra di laga nos bisa dies. Hopi bia e partidonan ku tin ménos ku 21 hende riba asiento ta pasobra nan no por a konvensé sufisiente hende pa subi riba e lista. Anto esei mesora ta duna un indikashon ta kuantu hende e partido la ei lo por lo por atraé. E ta un indikashon tambe ku bo ta manera swak swak pará ei. Sí wak, pasobra si ami tabata ta Angelo den un partido asina, anto ami sa sigur di pasobra mi konosé mi mes. Ami lo no konvensé ningun hende pa subi e lista ei huntu ku mi. Ke men ta mi so ta riba e lista ei. Bo ta kere ku mi ta bai bisa ku nun hende mi por a konvensé? No, ami lo a bisa. Ami a subi riba e lista aki, pero mi tin mas tantu hende mes parando ta. Pero ya, pa echo sentido nan no por a yega awe pa bin firma pa huntu ku mi subi riba e lista. Esei ta e realidat. Den bo kaso, Angelo, mi ta kere ku. Abo aña sigur 58 hende mes sin subi e lista huntu ku. Sí, mi tin pregunta. Una hende tambe hasi mes pregunta ku mi tin ta hasi. Digamos ku tin un partido en la elekshon ku tin 21 hende riba lista, anto el a saka 4100. Di e 4100 dos a saka 3800. Kiko ta pasa ku un? Wak, esun ku ta number 12 ta hasi dos kos. No, e por bai bai kumpra un bòti whisky i bebe bòti whisky den un ola pasobra e lo no bai drenta parlamento. E lo no bai drenta parlamento si e number uno ku aña por ta kuater voto no a disidí ku e ta drenta parlamento. Anto basá riba esei e ora e number uno ta drenta pero e number uno tambe por ta siña gentleman of gentlewoman ku e ta bisa besá no abo ku ta number dos no abo den ta parlamento anto ami ta ninga e posishon ei den parlamento. Konseho Supremo Elektoral ta determiná despues di elekshon ta ken ta e hendenan ku a ser skohé anto nan ta kuminsá semper e number uno baya bo e no ta manera por ehèmpel na Sint Maarten tin ku esun ku tin mas tantu voto riba e lista ei, e ta bini na remarke pa haña e asiento ei. saka su mes voorkeurstemmen en ta bisa de kaso ke mei si no no posibel dor. No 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 mi a pensá mi ta bai bisa Angelo bo tin si e posibilidat di ku laga nos bisa e asina yamá voorkeurstemmen. E voorkeurstemmen ta nifiká básikamente ku bo haña hopi voto. Anto den momento ku bo haña hopi voto e ora bo ta saka bo mes. Anto e ora esei ta bai na lugá di e otronan riba e lista. Pasobra e voorkeurstemmennan ta traha di e forma aki. Si bo saka un asiento, e ora ei tur e votonan di tur hende riba e lista ta bai eigenlijk pa numero uno, ku eksepshon di un hende ku a saka hopi voto. Anto e ora ei si esun ku ta na promé lugá kontá huntu ku tur e otronan haña mas tantu voto ku esun ku zogenaamd a saka hopi voto, e ora esun ku ta na promé lugá ta bai kuné. Pero si e voorkeurstemmennan ta manera bo a menshoná, ta di tal forma ku ta 3600 el a saka, anto su numero un so a saka shen, e ora esei si e ora ta nifiká ku e voorkeurstemmennan esei ta den parlamento. Mester bai check esaki legalmente si un asuntu di voorkeurstem ta traha anto pa e ora ei ta mas sigur mi ta bisa bo e ora ei pa konta konta e voorkeurstemmen. Esei mi no tine for di mi kabesa wou. Ta voorkeurstemmen ta de helft plus één die je kunt winnen. De helft plus één. Oké, mi ta bai check. De helft plus één di kiestemmen. Oké, si men sa yora na Kòrsou, mi lo ta asina ku bo Kòrsou nan ta kai banda di 1800, 1900 foto bo mester tin yora. Un oyente ku no sa ku mi menshoná su nomber, si e por a bisa ku mi ta menshoná su nomber, un prominente lider di polítiko di antes ta bisa ku na mi opinion e voto blanko ta un indikashon, e ta un Señal pa e partido no analisá e dikon. Ki bo opinion ta esei? Awor si, wak un sierto momento no, si bo tin asina tantu no hende ku ta vota blanku, anto ku esei a sosodé di un forma boluntario, kimen ku no bo tabata obligá pa bai vota, pero manera den nos kaso bo tin e derechi di bai vota, anto tin Hopi hende ku a vota blanku i ta kere ku esaki ta un señal pa e mandatarionan den nos pais den revisá henter e sistema di elekshon. Ami sin e kantidat di laga misa votonan blanku ei, ami ta kere ku bo mester revisá nos sistema. Pasobra no por ta asina, na mi pareser, ku un hende ku tin 23 hende ku a vota riba dje ta sintá den parlamento banda di un hende ku 10.000 hende a vota riba dje. E kos ei, na mi pareser, e kos ei no ta demokratiko, pero ta asina nos sistema ta hasi awor aki. E nan a ta borda i ken pa nos revisá nos sistema di elekshon, nos sistema pa determiná parlamentario i hasta Ta tambe nos sistema ku nos ta determiná ken ta bira minister presidente den nos den nos sistema. Pasobra minister presidente bo no ta bira pasobra pueblo a para bo tras anto nan a vota pa bo. E tin hende ku a bira minister presidente den nos pais ku apenas tabata tin 3000, 4000 hende ku a vota riba nan pero nan a bira minister presidente si. Kinan nos mester bai. na revisá e sistema sigur. Bon, nos sa ku en todo kaso algun aña pasá partido MFK tabata prominente den parte aki den temporada di señor Schott. Kisas awor aki ku nan tei anto ku un kos ta indiká tok wèl ku tin banda nos ta bai atrobe ku e por bira algu. Señor Sánchez bo ta kere ku ta algu en todo kaso ku awor aki mirando e senario polítiko e arena polítiko ta algu nan lo ta bai traha riba dje? No, pasobra si bo wak un partido ta kere por ta ku eksepshon di Pidi Kèn, no, tur partido ku ta den arena polítiko awor aki for di 2010 nan tabata ta aktivo, kimen nan tabata tin ke sinku. Awor si nan ta traha riba bo ta mira promé ku mi kier. E tin e tin benefisio pa tene e e e por bisa e e proseso manera ke ta. Mi ta kere ku depende di kon bo ta mir'é. No tin partidonan ku ta pensa ku den e forma aki no nan por haña un pasport mas fásil pa haña poder polítiko. Anto ta p'esei ta mihó e keda asina aki pasobra bo ta saka un par di e partidonan chikitu ei zogenaamd afó. Anto ku abo den bo partido e ora ei ku bo determiná ta ken ta bira parlamentario si of no. Nos sa mes awor aki ku tin parlamentario ku ta sinta einan ku no tabata tin masha gana pa keda parlamentario pero a keda sinta riba stoel pa evita ku e siguiente persona lo por a drenta parlamento. Anto esei ta un kos ku ta fo'i kòchi bou lo e kos aki ta eksistí. Anto ta un forma pa bo mantené poder. Pero mester tene kuenta tambe ku e kantidat di hende ku no ta bai vota. No pasobra e kantidat di hende ku no ta bai vota ei ta un kantidat basta respetá. Ta nos ta papiando entre 30 40 por shento di hende ku no ta bai vota. Keda tres o kuater di kada dies hende no ta bai vota. Mester ta un indikashon e ora ku nos mester buska moda di motivá hende na un forma struktural. No dos siman promé ku elekshon, no dos luna promé ku elekshon, pero na un forma struktural pa nan ta mas motivá pa bai vota. Ami ta kere ku mester traha riba esaki sigur sigur. Señor Sánchez, bon dia. Romualdo Alfonso. Pregunta, no bayenda riba parti di RC nos por tin partidonan chikitu. Manera hoy en dia ta bisa kaya ta papia ta asina ku partido grandinan posiblemente por ta animá e laga bisa llanero solitarionan aki òf listanan di dos hende pa bai tòg purba pasa e preelekshon anto asina yuda krea e razetel ku manera Sel Sánchez bisa eigenlijk ta esunnan tin asiento kaba ta nan ta bin na remarke pa haña razetel anto mas tantu voto bo haña mas grandi e chèns ta ku bo ta haña razetel. Sí, bo tin bo tin completamente rason den e sentido ku si un partido participa anto e no saka un asiento na Kòrsou bo Boneiru ta otro. Djis komo ehèmpel. Pero na Kòrsou si e tres medenan ku a vota riba bo e riba bo partido nan ta bay kulminá bira aweró un rasita. Pero bo mester tene kuenta ku bo mester ta honesto pa ku bo mes pasobra si bo bini ku un partido kaminda por ehèmpel tin tres kuater hende riba e lista anto esun ku a saka mas tantu voto den e último kuater elekshonnan huntu den tur e kuater elekshonnan huntu. El haña shen voto, men bisa el haña 25 den kada elekshon. Bo mester komprondé ku un partido asina bo bay sostené ta yuda bo na nada. Bo mester tin partido ku ta era di saka un asiento. Un partido ku ta haña 2000 por ehèmpel, un partido ku ta haña 3000, un partido manera di señora Rosalia, esei ta un partido ku den elekshonnan tras di otro. Aña 2000, awo 2000 ta mitar asiento, pero e no ta un, e mitar asiento ei ta wòrdu kontá pa e otronan. Pero un partido ku ta ègt chikitu, ku ta biaña mil voto, 500 voto, ya, esei ta hopi diferente. Jimmy, nos ta rega di bo, nos sa ku bo tin un kompromiso. Opsán, sí, ke ta aki? Mas. Masha masha bon. Otro siman ku tin lokual ku lo mi bay hasi, naturalmente mi mester traha tempu p'esei. Lo mi bay ta bini ku un simulashon di computer. Kiko ta bay pasa si e mesun resultado di 2021 ripití na 2025, pero awor ku ménos hende partido ku ta hera di sa ku asiento. Anto e simulashon mi ta bay traha. Anto nos por diskutí e ora e tokante di dje. Un felis dia, danki pa oportunidat. Danki Diego, tur bon. Análisis den e comunicacion. Era asina na punta stoel den pasado. Sí, mas candela di Nos conoce hendenan entonces aki otro discusion ta caya di aki no ta haya chens mas awe ta ultimo djasabra di luna anto manera cu bo sa ultimo djasabra di luna significa cu aya na Terraforce lo tin e health happy hour si yes awe ta dia di health happy hour na Terraforce Health and Wellness Center na Highweg 30 A for di dies ora y medio pasobra bo cuminsa desde ora cu bo sali bai te cu cuatro ora di atardi dies ora ta bai dies dos ora sorry ta bai tin e charla titula Tuma bo salud na serio aña bolto nos ta den januari aki por si acaso bo no a cuminsa ainda ta un di e metanan pa aña cu hopi bia nos ta pone na januari pero despues e ta e ta bira otro cos durante aña pues tuma bo salud na serio durante e charla aki lo bo haya informacion di entre otro e producto Cryptolepis. Kon pa mantene bon salú òf rekuperá for di kualke malesa den dies ora i kuater ora. Sowieso tin e konsulta personal, un scan kòrtiku grátis pa chèk'e algu, nan hasi bo preguntanan di salú. I manera di ta kustumber bo ta haña tambe e refresko saludabel di paño famoso Sòpi di Pampuna. Nos ta warda bo na Terra Forest Health and Wellness Center aya Highway 30 A. E ta e Aya ya como explica dilanti Bruce Gurney ku ta lora drenta e banda di Dòkter Tamstein e nan pues ku por pasa numero telefon 6 94 91 99 6 94 91 99 seka kali bo bo konsehero di salud. Yes! Mi yu homber hasi aña Naturalmente su tata orguyoso Jaden Guillermo E. Rosario haci aña Jaden ta yama su tata di su mama Millicent Prins di su ruman Michaela di su sobrina Yara di su ruman Tiara Si mi no ta manda visita Jaden tur sobra sobrina nan ta manda visita Jaden naturalmente tambe di tio Dennis, tante Nigtalia y tambe di oma Hetty y sobra tia nan ta manda visita Jaden Hup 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 hurra ba Jaden! Eigenlijk tocante secuencia pa drenta parlamento, bisa bo ora stipula ken ta drenta parlamento, ya caba bo no ta kiesdelen, bo ta lijst kiesdelen. E asunto di de helft di kiesdelen plus uno ta te den di dos rondo. Den prome rondo ta wak prome ken a yega e lijst kiesdelen completo riba su mes of cu ayuda di votonan di esnan cu a haña e lijst kiesdelen. Ta si sobra asiento e ta bira de helft di e lijst kiesdelen. Ah, ok. Es un dios de arriba. Sí. Ok. Ah, a mi kijk naar de Stacy, Stacy tegen de terug. Sí, gracias. Dat prima. Dus aan de tempo na youtube. En misschien dat het niet goed is. Dat no sé. Yo sé que para Entonces, su tata naturalmente di tur su tanta i tionan famia Ignacio i famia Rosario ta registrá Stacy ku su nasimentu di aña 15 aña perpetuá. Sí, manera bèk Para para Alison tambe ta tin anuncio di fallecimiento. E kiko di Alison ku nos kòrda nan este ku e ta skuchando nos tin seis no solamente ku e ta skuchando Kiko di greenhouse no ta Greenhouse ta skuchando nos tres hende ta di nan. Rolando bon dia Rolando. Sí, sí, nos ta bira mas lat. Tambe bai cumpli cu un entiero na di un amigo di nos, dus ta p'esei esei a subi di aire mas lat, pero nos ta riba riba. E dia nos a maki tin un lista. Nos a analisá base di lista. Kua paso promé Alison? Paso promé positivamente. Tin ainda pa ami, sinceramente. De man pa un lista ku a impresioná den e soberano pa sigui. Partido man pen pa ami ta tin un bon lista, un lista balansá por ta un òf dos lugar ku tin algun brandhout ku nan por laga afó. Detayenan ku nan kurso nacional mester mencioná nan pa bisa ami no. Ya, lista bon lista. Tin hende di nan conocimiento riba cada materia cu por e ministerionan. Y ademas a bisa tambe cu tabatin les constantemente cu Susi tabata duna na partido pa distancia deki pa Pero dado momento e no ta prepara. mi mi ta mi ta eens ku bo. Mi sa ku e sigur ta ta ta. Ta referí na dje ya pasá ku tabata aki nan den studio. Esei ta e kanibalismo interno. E por esei pa. Poniendo su popularidat ta subi i negoso di su mes partidario. No a kita sufisiente for di man for di parke pa mi krese. Ami ta kere ku na momento dado modo, mi ta kere ku na momento dado modo ku tin un kandidato hende ta misivo kisas ora ki no a partisipá na elekshon mes no ta partisipando na elekshon na momento dado por sinti nan motivá pa partisipá anto. Sí, por tin un grupo un grupo di votadó nobo ku su komposishon parti polítika ta otro ku ta sinti e obligashon di vota. Sí, bo ta haña un resultado ku no fuera di e parti kanibalismo interno ei bo por mira tambe un fenómeno kaminda ku hendenan ku kisas tin años tambe no ta votando mas òf ku no ta partisipá aktivamente ta pensa ku e dia aki. Ami dos partido ku mi ta mira ta krese. Mi menshoná un motibunan spesífiko. Den e kaso ku nan MFK tin krese pa motibu di Javier Silvania. E fenómeno Javier Silvania a partido krese. Partido Nashonal tin dos motibu pa nan krese ta e dualismo ku e dos organisashonnan a ehersé a pone ku hopi hende a apresio pa nan pa nan para stand fast ku nan ideanan di dualismo i bo tin e fenómeno nobo ku ta Sencha, ku sigur lo bai trese voto nobo. E lo bai krese, dus Sencha tambe por soñando ku si Sencha haya 58 voto. Mi ta kere ku e pres ku hopi alto den e nacional. Pa e e e top sinku, top seis, pa partido ku ta wak, mi ta kere ta hendenan ku si nan a tiki. Ki voto, relativamente tiki voto, nos ta haña. Pero DGP tin tin poco hende cu a purba den diferente partido, anto nan a resulta. Pero mi mi kier cu e siguimento cu si mira partido grandi mester bin cu un lista di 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 por lo menos 21 maximal 29 hende, pasobra mi tin den mi cabes manera. Señor Sancho bisa, Mi pensa ku mi por tur dia siendo ta hende siendo pa mi kuminsá ku e organisashon di prevenshon ku ta di ocho ora ocho di meinta, dus ocho di ocho di nochi e ta kuminsá e promé djasabra. Diesdos urna lo tin disponibel diferente kaminda na. Pasobra e kos importante ta ku bo vota na tur una. Dus no ta subi na montaña, bo ta weekend tres na banda bo por ehempel, bo no por vota sobre mete montaña no. Basta bo tin un ID, lo bo por drenta na cualkier urna aki y deposita. No, ta bai Anto di ki manera ta controla ku binti ora na tur djes dos? Ok, esei ora ku mi registra nan no debisa aki nan. No, mi ta importante nan kuminsá staba di plan di sostene na tur djes dos ora pa bo por. 2 di februari manera a bisa nos presidente di 8 di mei 8 di nochi bo vota ta un Colegio San Jose na Barber esei ta na Barber 8 Colegio Anicura ta Tera Corazon de Muller na Tera Cora Atanasio Emilio Boy de School na San Michielsweg na Lilian Dorp 14 C Centro di Bario Santa Maria na Cerro Fortuna Weg 5 na Santa Maria Sint Antonio School na Cerro Fortuna Weg 10 na Santa Maria Colegio Santa Famia na Monseñor Boelenstraat na otro banda 25 Glorieux College na Vondelstraat 36 na Brievengat Glorieux College na Vondelstraat 36 na Brievengat dos dos scholen na Glorieux College Schotbouw School Purmerstraat 38 na Koraalsberg Colegio Iris Bruin na Ronde Klip 67 na Bonam Maria Stella VSBO na Montaña Rey na Montaña y finalmente na prison SDKK y nan tambe. Sí. Básicamente, por ejemplo, si un partido haya mayoría de voto, también se igual, no? Sí, sí, sí. Oh, pues aquí me de mi corazón, va con... Sí. Mi análisis, soberano no se di dos vuelta. Ganando con 848 votos, 10% di esta na eleccion prome, anto mi e ta 1%. Bo tin cu bo ta haya e suficiente voto. Nan pa haya suficiente hende. A comprende cu si bo bai bisa cu nan ta tin hende cual djes un formativo ta for di e lista. Lamentabel, pa un partido tambe ku na un tempu, anto esei mi ke bis'é tambe ku hopi koutela, por esei ta duna un tiki tambe karakter di e pueblo hisia. E e furia ku nos ta sigui sierto kosnan, si, si, mi mi ta mi ta un kos pa ami personalmente hopi hopi tristu, pero hopi sea bo hendenan sigur ku politica, bo no ta mira consistencia, bo no ta mira ideologia, bo no ta mira kiben e escoho ta pa popularidad, anto si ora promoda papia tambe di mes congeniality, esey ta e realidad si di nos eleccion, mi kere hopi hende ta vota pa e cara leuk, pa e popularidad di e persona, even no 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 no. Ba tende un tópiko, ba tende un tópiko di elekshon nan nan mi puntra bo mes, bo ta tendiendo tópikonan di elekshon nan. Nos ta mester trae nos ta trae pero no ta presente oficialmente den un plano de plan haci esaki. Sucesor. Despues di, si, e ta verdad tambe, pero no ta Tabata tin un pueblo kanando riba un ruta pa bai independencia. Anto ora ki bo tende ku nos ta bini na na ora mi bisa bo ideologia pasobra mi ta kere partido ta krese. Anto pueblo soberano en todo kaso tabata kanando un kaminda fiho pa hiba e pueblo na soberania, independencia na mundo dale. Kinan pa bo mira un pueblo ku a krese den e pensamiento ei awe riba nada mi ora mi bisa bo mi ta komprende su bèrdat e parti di e partido mes, liderazgo, susesor sigur despues di e asesinato di Henry Mills. Bo tira so. E e bisa ta si mi kai na kaminda. Laga si juist. No, no, anto. Anto anto konfiansa un bo a libra. Úniko konfushon pa mi. Nen ti bisa. Pa pa mi. Pa pa ami e ta indiká si un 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 algu asina grandi manera independensia di bo pais bo ta kere den of no ta kere den. Anto Pero ta bisa bo si, p'esei mi ta bisa normal, si mi ke ripití, e tin ke ber si na momento dado ku gewoon un pueblo ku ta, e pueblo ta kere den algu òf ta simplemente ku a biento ku waya ku nos sinti ku nan korekto. Juist. Nan no a haña asiento. Pero nan tin un núcleo consistente si. Awor ta nan pa wak konta abié bo komende. En todo caso loke mi ta haña ta un un bon zet di señor Rosalia ta mi ta keda carga mi mi ideologia anto mi ta cuminsa buta relevo na cabes di mi lista. Pasobra si no si E tambe ta caba cu ne mora bisa. E persona no tin e partido ta caba di. Dus nan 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 núcleo ainda no ta por ricibi un asiento pero nan a pasa por eleccion a por dice Nan pasa por eleccion pero no tin nan keda cu nan ta den 2016 nan tin 1803 na 2016, despues na 2017 1303 y na ultimo 21 na aña 1752. Pues nan no pasa 2000 voto. Djon caminda unda nan por keda hopi nan lo bai haña e cantidad di voto pa haña un asiento. Si bo cansa di punto di vista cu un asiento lo fica casi 4000 voto. Letra nobo, bo ta kere? Ami ta puntra e letra nobo. Pasobra bo juventud ta suficiente pa pensa, ey, bo mester ta independiente un dia. Anto, Nos tur ta pensa e problema ta un bia mas e persona na cabes e ta esun ideal pa guia nos y lidera nos pa yega eynan. Nos ta confia. Nos tur, nos tur ta pens'é. Nos no ta bisa, pero nan aktonan òf e loke nan ta skohe òf ku nan ta rashonalisá no ta di un manera laga mi bis'é emansipá. Completo completo no. Nos ke ta independiente of emancipa. Awor ki nos tin mas en comun ta manera gobierno bisa. Cuanto dicen ey nos a hinca den contenido y infrastructura infrastructura di nos enseñansa. Ami ta sinti cu nos tin mas en comun. Ami ta sinti. Guarda, ma bisa gobierno bisa gobierno bisa pasobra ey bo yik. Awor aki mi ta dabo pa simple egoista. Wak e loke e loke ami ta e loke ami ta analisá di esaki anto e ta e ta preokupashon e ta kos dobla pasobra di un parti mi ta sinti ta manera kos ku nos a haña un un bon ekonómiko na modo di bisa ku ta mas kuadro redondá den mas entrada di impuesto mas forsa pa gobièrnu. Bo move hasi kosnan, ami tin e impreshon ku manera. Nos ta kaba tur esnan aki, pasobra ken ku ta si nos no logra sinta bek, ken ku ta ku bin traha riba su chèst di banda pa logra su mes kemen, e ta duna e sintimentu ei, nos ta sòru pa laga e kas en ieder geval de Si ami ta dun'é. Ma kos ta bon. No, mi ta bisa, kos ta bon. Kos ta bon. Korekto. Korekto. Ami ke ami ke bek toke loke abo studia so e tempo kontra over enseñansa anto mi ta mi ta labora den enseñansa mi tin ku bisa no unikamente ku e gobièrnu pero ku gobièrnunan di turno promé tambe ki elekshon ku bo bai shonnan bo ta tende enseñansa no ey nan boka ta yen di enseñansa pa ora ku nan sinta bo mira ta ki wega tin tur otro kos ta e prioridat enseñansa tin años kere mi ora mi bisa bo nos tin un retraso den enseñansa di años. Te digo mai tur hende ta bisa bo nan ke nan bira minister nan ta skohe ekonomia finansia asina Enseñansa ta keda un kos gewoon bandoná así, un un huérfano. Korekto! Anto, a sobre enseñansa, ok, nos ta hasiendo mas. No ku nos ta kere si. Bo ta papia ku un un partido konsistente di un sindikato di enseñansa. Sí, a bisa ku enseñansa ta kas kebé, toch? Nan ta ekonomia. Pero p'esei mi ta bisa bo tambe ku mi ta mi ta konsiderá si biniendo bèk riba esei e nesesidat di tin un pueblo salú i un pueblo eduká, mi ta kere e ta e ta un e ta un mito ku nos ta bende, ta sona bunita tur tur kampaña di elekshon di nobo, Pero e realidad ke tu bai den enseñansa ta hopi diferente. Mundu ta bai laga nos, nos ta pega ke tu bai den un era di un enseñansa industrial, bezig ta forma hendenan pa traha den fabrica. Sí, sí, sí. Sí, nos ta haciendo. Sí, awor, awor tin otro cosa ami cu a a capta mi atencion. Tur hende ta riba e subi pensioen bes. Si nan wak kiko Aruba tin, nan ta wak kiko Boneiru tin, nan ta wak Sint Maarten tin. Kòrsou a keda su mas atras den e kaso aki. Nos ku stans mínimo mi ta pone tambe ku ocho i piko el bo biba kuné. Nos pueblo, nos pueblo tin hopi di nos no tin un di dos penshun òf nos pueblo no a sòri sigurá nan mes den sentido mi ta mi ta paga tur luna un seguro ku ora mi yega tantu aña Mi mi por tin esei. Nos no hay educacion ei. Hopi di nos no hay educacion ei. Ta meskos seguro entiero. Hopi hende tin seguro entiero. Bo dale bo muri bo kita lapi di be lapi aki aya. A bes ka SVB. Sí, ta. Collecta, No, collecta. no, Sí. no, eens, of wat, esnan ku tin internet ta bai GoFundMe pa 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 deren. Pero mi punto ta, no, nos ta kritiká tur hende ku bin gekoi ta popular botá. Awor ki tur partido ku a kaba entrega lista, anto niun no a bisa konkretamente, ah no, tira dos seldo riba òf tira dos sèn riba gasolin, hasi kiko, hasi tòrno, hasi bolbe. Dus e e e e e e e e populismo ei ku par partido, entre otro di oposishon, ta acusa gobierno dje, nan tambe ta hacié precies men con. Correcto. P'esei mi ta bisa. P'esei mi ta bisa. Awor ki e circo ta full abri. Ami no ke bahe riba e gobierno actual, ta un cos segun mi gewoon cu nos ta mira, e ta mane un, e ta mane un tendencia gewoon. E cos ta demostra e Waarom falta. bisa cu nan ta subi asina men sin sheu? Ke mi bisa? Segun mi parti, ami bisa ta subi penshun. Mi bes ku 1500. No, hacié 1500, no ku 1500. Den fase, hopi hopi ta piando den fase, hopi ta den fase, nos bisa den fase, No, den no, no, fase. pero ese Mayoria falta, bo bisa den falta, fase. falta de conocimiento, e cosa ki ta hopi duele ko kita. E cosa ki no ta preocupa mi, sona, e hendenan ta kere no ku ta, kiko ta bo bo bende, bo ta kere. No ta parke ta puntra, kiko ta kosta. Bo papia ku dos sèn riba gasolin. Su nan kada un un sèn ta produsi un miyon. Ku dos miyon no, kua penshon mes bo ta subi? Un sèn di oumento ta nifiká un miyon. Korekto? Ta mesun kos, bo ta un parlamentario ta grita ku e na bos grandi, mi bisa, mi Dios, no hende por bis'é, mucha sa papia ku e kens. No hende ta bis'é. Lòk ta subi ku kuantu por siento? Binti por siento di e opbrengst di lòk lo bai pa penshun. Sinku por siento. Pio, Di e kuarenta sinku por siento di e kuarenta miyon. Bo no a haña e kuarenta miyon. E kos ta un gamble ta. Bo tin yen kompania ku mester ta bai fayit ku kai afó. Dus e opbrengst ku nan a kalkulá ei mes, bo no ta bai yeg'é. Kon bo ta subi penshun bies na 1500? Ta hopi bo ta kon kohe su sentimentonan ku ku ta kere bèrdat Yo ku kere kere koi bo sa. Klaro! Yo kere kere koi, anto bo tin ta biba riba koi tur dia. Wak, e realidat ku nos ta biba ta si kosto di bida a subi. Klaro. Hendenan tin mester di un alivio gewoon, ke men lòs for di e e indeksashon, bashí premio, you name it, e yudansanan ku a bini ei, E pueblo tin mester gewoon di un manera structura, ke men costo di bida a subi, e e entradanan di sueldo minimo nos ta papia di subida pero bay langa na e no ta cana pareu cu e subida di costo di bida. No, no, corecto. Ke men ora bo mira gewoon si nos ta bibando un recuperacion economico masha bunita mes, great, sèn ta lora den caha di gobierno, pero E ami ta puntra mi mes si e komunidat, si e pueblo mes ora ke drenta tienda einan, ora ke tiu pone su gasolin, ora ke, ami ta puntra mi mes si e pueblo mes ta sinti e alivio ei, ke nos ta mira e desaroyo i mi tin e idea tin ora ku e preisnan ta mas dirigí riba e turistanan ku tin ku bini riba nos isla, pero e pueblo ku ta biba aki mes mi no sa ke ta sinti e e alivio ei den su saku. Anto pa ami mas ku tur kos E enfoke mester ta einan. Ey oye hende punto kina no ami no comprende pregunta por ta bosan si stem kiko ta un stemprogramma y kiko ta un stemwijzer nu nos mi sa mi konsi koy mi konsi partij programma. Ah, no, no. Stemwijzer ta na un indikashon. Sí, bo ta hasi un test. Un test, un por go bo yena riba internet, na un indikashon, bo ta winka ki ki bo filosofianan ta, Ki bo abo ta importante, Ah, no, no tin, no, mi kere ta den relashon di e diskushon awe mente, pero nos nos no menshoná Jordan awe. No, antes esei ta na un indikashon di pa ki bo pa ken lo bo vota ori, pasobra kua partido mas ta ta carga Cuatro aña pasá, bo ta corda nan kere haciendo cosnan? Pero pero E no ta tin importante, sentido, pero pasobra niun partido no tin un programa, niun No. partido ta ta Y bo pueblo un of dos partido por tin un programa. Cu a base di dje bo bo Sí, pero bo pueblo mester ta enfoca riba contenido pa algo asina ki por funciona akinan. Bo pueblo mester ta un pueblo cu ta buscando e contenido ei, entonces Stemwijzer ta yuda pa di un manera fácil bo por wak manera kua kua partido ta match bo. Ey, no ta buya mi ke buya shona, pero en berdad, skuchami ki nan. Danki señora Alison sa ta ken. El a bisa na 2017 ta tin nuebe una, 2021 ta tin dieskuater una, mi no a bisa bo san. Ok. Anto awor ki tin diesdos una, dus el a baha dos. Danki señora. Danki señora. Danki. Bisa ke bo mesa. Si. No sende na. Santa Maria tabata tin tres una, el a bira dos. Okay. Na Brievengat tin tres, el a bira dos. Asina nan a baha dos, dos una. Okay. Bo ta haña orinanan ku total. 12 ora aki. 12 ora. Okay. Danki, danki, danki. Mi ta yama bo trouwens. Señora pon cos nos ta bezig kuné. Ok, um, Lenky ta bisa Etienne nos a yama tur partido ku nos a haciendo pidi nan Ah, sí, pa correcto. forma un convergencia pa ban hunto nos a representa casi siete pa ocho asiento e lider politiconan aki den parlamento casi tur a ninga y nan kier a bai riba nan mes. Egoismo, no? Egoismo, no por traha hunto. E por mira. No, esei ta, esei ta. Un otro hunto. Tur hende papia over di union. Sí, pero Over di uni, niemand thuis. Men ke ta bisa ke nan, men ke ta bisa ke otro. Men ke ta bisa ke nan na por ku siete partido, pasobra si nan bin hunto lo ta siete siento na la. Di tanto partido ku ku ta tin frakshon di. Esei e ta bisa di over di convergencia, toch? Sí, correcto. E conclusion ni? Jammer, no? Jammer, jammer. Sí. Mane, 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 ke mi ta bisa aki, Romualdo bisa, si pa bia di union, union, union. Den nos caminda ku bo tine. Los Den nos caminda ku bo tine, den sindicato bo tine. Sí, los Den den hasta hecho den ku tiene tu se palabra unidad. Den cristianismo tampoco bo tine. Cosa Sí. ku tu misa tu ta ke me los di otro. Tambe si, tambe si bo ta splitsmento den tur organisacion grandi, Sí. ta splits, anto tin bia split ta tambe ta caba na nada. Ami mi mi kier a comparti un cos ku mi a lesa, no. Ku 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 bosan bo dise boso a tende kaba di tempu ku marxismo ta kabando anto ku Stalin a bai na Kremlin anto el a hasi e e eksperimento ku e galiña el a para den den nan parlamentonan anto el a pluma e galiña bibu el a pluma e galiña bibu Kita tur pluma fe dje galia, anto despues el a baha fe dje podium kana bai, anto e ta tira pida pida pan, anto e galia kana bai su tras. Anto e di ta asina aki bo ta goberná hende. Si bo pluma nan, anto duna nan di kome, nan lo sigui bo tras anyway. Dus nos tin ku watch out p'e koe na Kòrsou. E ta pasa ne. E ta un fenomeno. Brutus Awor ku nan a subi di shen mil un shen Ke galiña mil ochenta La yena pa mil kuater mil treshen no? 1400. 1400. 1400. Si bo tin entre 1800 ku 1400 bo ta bini pa shi premi tambe. Ok. Ok. Nan bisa ki dia si pero bo ta bini. Awor esnan ku ta riba dje a kuminsá murmurá. Laga nos afó. Ki ki ta rabiá. Ai ai shownan. Leo mai koyon. Sango nyenye. Sí, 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 sí. Wak, ami, ami ta um, Ki otro kos bo bin? Sí, a bai, a bai su gesto ta bo ese a bira e e e e kalpola of e Segun mi e paracetamol. bename ta robes. E no, e mi ta e bename tiki denigra denigrante. E bename ta robes. Si un hende ta bini na remarke pa pa un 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 bonus of un um eenmalige toelage, no cuento cos yama bashi premie manera tur hende ta morte hamber nan ta. Si un hende tin derecho riba un cos of basa riba igualdad e ta bini na remarke. pa un kos, si ta un bia so òf ta kon ta bisa periódikamente, no e me bashí premio manera tur hende ta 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 asina marginá nan ta ku bo tin ku tira kruim òf sanke baranka tur na pluma. Bo bo sa bo sa e kos ta ku nos tin nos ta un pueblo ku tin bèrgwensa. Bèrgwensa den sentido ku nos no ke rekonosé i mira i konstatá ku tin hopi hende hodido tambe for nan. Nos ta kere ku tur kos ta bon, ku hopi hende ta bon, nos ta lubidá di esnan tòg ku ta pasa den tempunan hopi difísil, en plano públiko mes. Ku tur e kosnan bon ku nan a bin di nan a sigui ku a entrada ku nan a gana, tin di nan ku tin e problema hopi serio. Anto indana nos a kuminsá traha pa trese nan huntu ariba. Pero ya, esei no ta e prioridat. Tur hende wak prioridat ta ku hey, mi ta bon pasobra mi ta kana den e den e grupo di hendenan ku ta bon, mi tambe ta kere mi ta bon. Kuantu kuantu partido boso ta kere otro siman ta yega e ocho kuarenta i ocho? Dos. Dos Ami ami ta mira dos. Mira dos. Ami ta mira dos. Bo ta mira e Rene ku Ricardo. Mi ta kere dos. Ami ta mira ese ta mi. También nos eleccion ku ocho partido eri. Ocho partido. Anto di ocho Ami ta kere dos ai. Un di tres por sorprende nos pero mi no ta. Di ocho partido nan seis ta bai ta saka asiento. Ok. Ami ta kere, mi ta kere komunidat ki hende mester ta sinsero den sostenementu dje lista nei. So mi ta bisa si bo no ta bai vota p'e persona, no sostené. Sí, sí, no duna speransa. Korekto. Mi ta mi ta haña kruel. Mi ta haña kruel, anto komo siudadania nos tin un señal pa duna tambe na momento di preelekshon. Ke men, nogmaals, nada robes ku partidonan nobo, ideanan nobo, idea fresco, etcetera, pero na un momento dado si e kos no ta realístiko, e señal ei mester keda emití n'e momento ei tambe pa e personanan. Men no gaña einan, anto despues nos ta mira den na momento di elekshon mes, un otro kos ta ta vislumbra e banda. Ey, papiando di lista, bo a puntra Alison awor y cua lista a sorprende of a. Positivamente of negativamente. Positivamente, aha, of negativamente. Bon, mi tin cu bisa a sorprende mi, pero mi no, mi no sa si mi tin cu categoris'é ni positivo ni negativo, tabata e lista di Kem. Tòg wèl ku a bira tòg un lista di join. Mi tabatin e impreshon ku e partido lo a keda tòg gewoon kèm, pero bo ta sinti awor aki òf tenminste na presentashon di e lista tabata duidelijk si ku ta un kombinashon, meskos ku bo tin manpen, bo tin awor aki tambe e ora i kèm ku un kambio pa Kòrsou. Pan awor. Kon? Pan awor. Pan tambe. Par par tambe ku pan? Pan, pan, pan. Pan a bai ku. Pan den singa i roye pa. Sí, tambe, tambe. Sí, pero e no a, e no a usa vermelding. Ke men, ora, ora bo mira riba e, como ta bisa? Riba sweater. Sí, riba e sweater bo ta mira. Anke Pan su participacion ta ta, e ta bai Kem pasobra Kem ta un bon participador. Ta ser también se bisa, ta bisa. Sí, patrocinador. Correcto, e patrocinador. Dus, un tur partido ku e join. Mi di, ha, patrocinador. Dus, pasobra Kem ta sostené financieramente, lo bai Kem. Mi no hay ku tampoco masha elegante, pero ya, ta su, ta su decision. Pero bo ta mira en todo caso si, sigur por loke trata e inzet di, di, sí, sí, Bon, mi mi ta kere ke tabata por otro, no? Ke men, um. Dikon dies pasobra Hulanda a pone preshon? No, no, no. Mi ta, E mi, prolongashon tambe di su korekto, mi, detenshon. ami ta kere mas e prolongashon di su detenshon ku ta pone ku na momento dado bo Pasobra mester. e promé ke si ta E e ta realidat number un. tambe pa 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 asiento bin, no? Por ehempel, ku un òf dos asiento, dos momento den. Nan ku e tres asiento eri, e tin ku sede su asiento pa si e no, si e no ta afó, e tin ku sede su asiento eri pa pa e di kuater aña eri, bo komo di kaso aki. Bo ta kere strategis ta, si bo nan ta mira nan ta mek pa un òf dos asiento eri di kaso. Paso, wak, si si bo ta den detenshon, bo ta number un, nan ta bai bati bo riba e koi. Nan ta bai bati bo riba e koi durante kampaña. Sí. Abo, mi mi no ta bisa ku ami lo hasié, pero un hende ta puntra bo, abo ta bai vota pa un sospechoso komo lider? Bo komprendé? Sí, ese, ese, Nos ta masha kruel mes den, kiami, den, den kampaña. Anto Sí, pasobra na un momento. Hende, pasobra mi a mira Donald Trump bai serka Joe Biden despues ku el a kaba e gana, anto promé bia nan ta invitá bo di, bo mester sa kampaña ta kos kruel, pero No sa como hende nos ta. E prome biahe el a bai e kami. Dus Den kampaña nos por ta masha kruel mes ku otro. Su mandisé nos a nos a forma koalishon. I p'esei mi ta bisa bo, e ta sorpre, el a sorprendé mi pa motibu ku mi ta bisa, ya, señor Martinez ta detené ke tu bai, anto e prolongashon ta ta indikativo si di algu, ke men laga nos ta sinsero na un momento dado ku bo ta pidi pa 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 schors detenshon tantu bia asina, anto ke tu bai no por, e ta indiká si ku. Ta mas ku un wes ta sinta over e kaso. Korekto, e ta indiká ku tin algu. E echo ku nan ta prolongá Ta pasobra ta den, kon ta bisa, in belang van de onderzoek. Pasobra si no, kada nuenen ke tene bo será. Bo por bai kas warda bo keme, pero obviamente e wesnan ta haña ku ta e kos ta asina pisá ku in belang van de onderzoek bo mester keda ainda den bewari. Dus esei ta pone si ku ta sorprendé mi un ratu e joining di Un Kambio pa Kòrsou. Mi ta kere ku e achterban di Un Kambio pa Kòrsou apesar di Condena di señor Martinez of no, realmente ta cu Raichel Sint Jacoba, pero. E ta bin cu bas voto den. Sí, pero mi mi preocupacion cu ne ta kico lo pasa toch si resulta cu men cu djis tin tin un condena. Ke men e ta algo cu ta. No, pero e condena no bin nunca prome cu tin bin. No, corecto, corecto, pero pa pa despues, he, ke men e pensamento gewoon si ku e organisashon ya e tin un stempel si ke men. Hey, by the way, el a bira ofisial ku Zita a anunsia ku su kandidato por fin, por fin despues di sinku luna a la kas. Mi ta kere si despues ku. No ta skucha Tribuna Popular. Paso ta di otro hende a bole ku e highway yega pasa screening. Komo bo ta bisa Ronaldo? Bo ta menshoná Leni Royer Ata otro mas Dayanara. Sí. Rosendal a pasa e gai na caminda y yega final. Abo ta ke ta bai ta cana na pia ta bin cu kruk. Ami ta kere, ami ta kere cu si bo no por, si bo no por saca bo conclusion na momento cu un di dos candidato ta ta cuminsa lunanan despues y bo keda cla, anto bo no ta saca bo conclusion nunca mas. Bo ta un plan magico ayi. Awor e problema ta bo. Sí, ya pasá, ta pasó si bo san si a mesa tweeling. Sí. Awor esun a bai dokter kita fe bo bai trek A bin awor aki uno den race car pasa te el a bai forti. Sí. E ora e ta crea impresion cu ta abo ta e problema. Sí. Wanneer Diana mes bisa ora en verwacht otro. Sí, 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 sí. Con dalmi, con dalmi. En verwacht otro. Sí, ma pasé, no hopi lié. Correcto. Anto mi no a verwacht otro. Jongens. Mi kier reacciona riba algo cu Rochelle a bisa hoy, cu si cay un condena ki impresion e coy ta duna pa e organisacion di di Rachel Sint Jacoba. Anto mas fácil cu bo pasobra abo abo ta pensa den trascendencia, kico ta pasa con hende ta wak e, y nan ta pensa cuanto voto mi por haña. No, pasobra laga nos ta laga nos ta sincero, durante ultimo eleccion, Abo ta indicador. no, pero dura durante di ultimo eleccion, laga nos ta sincero, Shonan, Rachelnan ta pa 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 un un fraccion mínimo di voto, nan a keda sin haña, si, ke men e e e ke men wak 50 voto si Nos no no tin nada prácticamente. Correcto, correcto. So den e otro tres aña, e otro añanan que pasa, con e movecion a sigui. So ora ta mira por ehempel den publicidad, pues bo a traha den silencio, bo a papia den silencio bo a traha. Mi sa kico nan a haci, ami no sa, pero den e otro traha si. Pero mi ta mira por ehempel manera un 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 causa prome, el a sigui traha como den extra parlamentario, sigui duna curso, sigui a sigui, bo ta mira den publicidad. Un pen a sigui traha den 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 publicidad. Bo ta nan ta afó pero nan a sigui traha den publicidad. Ami no a mira ki un kambio pa Kòrsou a hasi. Ami no sa. E trabou, e trabou, esei ta hasi, esei ta hasi mi ta kere tambe ku tabata un sorpresa kon komo ta bisa kon Rachel a sali for e elekshon. Un momento dado no bo tin dos kos Angelo, bo tin e trabou den publisidat manera bo ta menshoná ei i bo tin e trabou gewoon tur dia eyfo ku e hende ku tin mester di dje. Anto, anto, anto e één op één yudansa ei, e gratitut ku e persona ei tin ku bo, paso abo a yud'é, ta pone ku na momento di elekshon e tin un, a mi ke un deber, pero ke ta sinti en todo kaso ku e ke sostené bo pasobra bo a yuda. Nogmaals, ta un grupo tambe vulnerabel Den bo komunidat, e e organisashon aki ta aim riba dje. Laga nos ta sinsero tambe, ta hendenan ku tin mester, ta hendenan ku ta yama paso yu mester kome, ke koriente a kòrta, ke men ta kosnan si mi ke men. Bo tin por ehèmpel un un Jofi Alvarez ku ta sòru pa sinku shende kome tur dia di manda bou. Korekto. Ya, via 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 Siloam. Ya. E ta sali den publicidad, bo sa ke ta hacié. E tribalista. Pero. Bo mane? Bo ta, bo ta mira, e ta papia, e ta bin su mes den publicidad tambe den e caso aki. Bo mane? Pero un hende cu, bo ta mes como, por ehempel, Partido Democrat. Lástima, Shimoni ke asin bai. Pues Partido Democrat, den su eleccion cu, cu señor Rosendahl, no ta lider mas, a keda ketu, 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 awor bo ta sali atrobe. No fout, ruman. E partido pensionado. Moses Curiel a sali from nowhere. Bisa ta na papia ku dos prensa, segun e ta kla ta. No va ser pregunta ku entonces e di pensamiento ku si e Sí, loke mai e pregunta hopi acepta pe e plus e um, um, lista di Hugo Lopez. Dus si bo saña cuater como santa si ma ta No, pero cuando se tampoco, di sí, no se regle, no se regle. ¿Cómo te regle? Como se regle? Pero pa punta. Kada Nan soño ta chikia, bo ta soña grandi no. Nan pensa ku nan ta hasiendo mes. Awor bo ta pensa, papi ku e kuater hasiendo. Bo ku nan totalmente fe base. Bo sa mi ta hasi ku trobe politica ta un kos serio. Si, si. Si. Anto parse ku e hende aki no ta komprende e kos ei. Dencho tin, Dencho tin un punto, Dencho tin un punto. Dencho tin, Bo sa, ey, bo sa yega konta ku 2000 eldu? 2000 eldu, e kara aki kue bai be vakantie. Si bo no saka siento, bo no ta heba 2000 eldu bek. Bo no ta heba 2000 eldu bek. Dus nan por hasi un donashon na kada pensionado. Si bo no pasa e ronda di ocho kuarenta, bo no ta heba bek tampoco. Tampoco. Ke men di bo makina bo aki ta dieskuater por ta 28000 eldu Consejo Superior Electoral a haña. Di cual e otronan ta den caba, e seisnan cu ta bay eleccion, seisnan ta den worry, anto awor ki foi otronan ta bisa ta kere, amo? Uno Moses ta cu 2000 Amo Moses Curiel, mare por a nabe ta mileli. Anto sa mi ta jammer, mi ta jammer so na, mi dice net dat ei, toch bo ta pensa cu prome mi ta sai cu e caba. Anto cos cu ta un sorprende bo, tin nan bo ta pensa bo dje. No, e anto bo ta jammer, jammer, Un pregunta asina ta bin. Y otro cos tambe, Angelo, bo bisa bo traha den silencio. Segun mi, net den politica, bai bai den aña di campaña, cada un clabo cu bo claba bo ta buta cincuenta camara riba dje, bai live pasobra ta exposure te cos. Ta mi dominelo yegi. Ami dominelo. Ami dos mileno. Bonito bonito con la patata. No, pero no pendo con bo. Feliz mainta, um, bon dia. Tin, tin kos ku tin su lógika. Bon, ami no tin sèn. Mi ta kulpando ku gobièrnu no ta hasiendo pa ami ta stabil tòg no bolbe. M'a logra sera 2000 eldo. Mi ta duna gobièrnu e bèk. Danger riba tribuna. Pa nos finalisá mi ke hasi un petishon Dramático y urgente. Charles Cooper, mi ta spera pa ta scuchando mi, of Wesley Kook. Na cruzada caminda señor haña accidente. Correcto, Nelweg ya. Y nan nan tin bush bush di palo cu ta stroba bo bista pa bo wak cua auto ta bini for di Palo Blanco, rotonda di Palo Blanco. Por fabor, si kier esey boso por haci na nomber di señor. No, pero e siman aki ta tin un grupo ta limpia den area ey. No, awor, awor mi ainda por pasa no. No, mi taba mire, mi taba mire awor mi ainda, pero riba e area bo a core, bo core, si subi subi sero ariba bo ta mira cu nan ta tin hasta baria e siman aki cu kico pone, nan ta bezig riba No, pero ben haci esey prome pa mi, por favor. Charles Cooper, Wesley Kook, no luz trafico no walkie. Pa e señora, pa e señora, por favor. Si kier esey como ultimo recuerdo cu nos por bisa cu si kier a señora a logra cu nos por a limpia e baonan pasobra e manera cruel cu e señora a perde su bida ami ke pa si e señor cu a curi auto si ta e señor mi sa cu ta señor a pasa den luz cora berdad señor guia nos hoop bo ta mi permit Ser'é, anto trese yabi pa mi mustra bo kon ta tira yabi na laman. Pasobra kon aki ta un manera di abuso ku bo ta mata hende ku bo vehíkulo, anto bo ta get away asina fásil. No por. Pa bini bek riba e loke bo ta papia ei, ami ami ta kere sinseramente nos a mira tòg e periodo aki un drechamentu di kaya, un bashamentu di asfalt tur kaminda. Mi ta puntra mi mes si por ta no ta konsehabel pa basha asfalt numa riba e e berm nei, ke men tapa e konei para e kresementu un ratu di mata paso e ta e ta parse mi duidelijk ku nos no por mantene. Ke men e ta e ta e mi tin e impreshon gewoon ku nos ta pretende e kos aki, nos no tin e kapasidat. Mi por sa bo ke problema ta, pero keer op keer e mondinan ku ta forma tur kaminda ke men awe nos ta reklama E cruzada einan, otro siman ta otro caminda, cu asina cu nos ta keda bezig cu un trabou cu ta parce manera cos, ami sa, mi no ta experto, pero ta parce manera co cu nos no por mantene. Remarcabel ta, na caminda bo scol ta ei. Si, peligroso, cu mucha tin cu cruza. Mi Dios, tur dia mi pasa einan, mi ta reza, mi Dios, Dios para den. Si auto dal wen di bo? Dios Si, para den. corecto, un No mas auto dal wen di bo. Asi, e hende, e hende cruza no bon ta mir'é. Juist. Door di tur e vegetashon ku ta bai Bo di wak olor bai dentro de Tesla tambe Sí. boshi nan bo ta mira su ku ta Bo no ta mira. Mi ta kuri na man drechi Ah, nana. tambe, sí, Pa pa mi no ta bes. Swata Paso un hende saka su kabes pa dal e. Sai tuintje bo lora bai pa direkshon di APC nan tampoco bo ta mira boshi yerba riba kaminda. Kisas kisas e proyekto ta un tiki hopi ambisioso ke men nos ta nos ta urgi Wesley Cook, minister Charles Cooper, sí nos ta por favor. nos ta urgi minister no tur kaminda pero kuminsá wak e krusadanan òf e e lugánan di krusa sikiera ku bo ta bisa okay la la nos basha un basha un asfalto aki bou numa para kresementu di vegetashon un rato. Laga nan kuminsá wak ku kapa e matanan na Habaai na e kruising na Habaai richting Tesselaan Una mas nos bisa na Squad Gatweg Oost, Bai Rooi Katochi, dilanti di Vida Novo si ku mi tin nada no, banko i bandanan, anto kaminda ta Puerto Servo San Colegio kaminda ku e muchanan ta krusa kaya i nan tambe. Kuater lugarnan por fabor Charles Cooper, Wesley Coco pasan si boso un brother un fabor hasi koe pa mi Dios lo bendiciona boso ricamente cu seis voto. Seis asiento? Seis voto. Voto. Eshanan, nos ta yegando na final, ta tin mas cos cu nos kier a haci, no, no? Bon, ami, ami lo kier a recorda tur hende mañan cu just ke Ride walk, for the roses, ride, no? si, for the roses. No sa kere di yama nan, pero na momento dado m'a comprende cu benta ta bayendo rekete cayente, ke men, Hoeft niet. si, ke men, Sold out. E e kos Si nan ta basa na su propaganda, sí, sí, no. sí. Lógico, Dus no. ta ta hopi hopi e interes ta si bo no a a casi mi no tin gana di bisa bo ami ainda falta ma ma cumpra caba pa mi mes mi t-shirt pero mi tin mi ke cumpra pa un amiga tambe cu yu mas mi casi mi no ke propaganda pa mi tin cu yega keda sin a e ami awo. Si di no wak pa bo no. No, pero e sosten no ta e e lamentablemente e sosten ke men ta un kos di gana sèn ta un kos di bèrdat pa sosten ke men si mi tin ku pèrdè numa den e kaso aki Ya, laga otro hende bai kuné, pero pa nos sostené e lucha aki, manera nos a bisa tambe, awendia mi ke men ora nos papia di e malesa aki, kanser, rondó di bo tin un hende, tin un persona ku bo stima, ku bo a pèrdè ku e enfermedat aki òf ku ta luchando kontra dje, pues mi ta kere ku ta algu ku nos no por keda sin sostené e lucha aki, pues kumpra bo bo t-shirt na Orco Bank, mi a komprendé awe mahinta en todo kaso ta último dia pa pa kumpra tuma bo t-shirt ke men mi ta sali djaki nan stret pa mi yega haña di mi nan. Bon, pues esei tabata parti di anunsio ku en todo kaso mi. Cero numero tambe. Yes. Llama, llama un, Sí, un dia. ami no por contesta e tur e appnan, demasiado app pa awe. Sí. Sorry. Mo di hasi. Oyente, gradiciendo bo mas cu claro inmensamente cu awe meinta trobe bo tabata riba tribuna, cu bo a sintonisa nos, cu bo a scucha nos. Nos ta despedi gradiciendo bo cu bo ta siña tur dje sabra tambe, cu bo ta scucha, cu bo ta sigui, cu bo ta comenta.